böyle çarpıcı, beni sarstı dediğiniz bir romantik film sahnesi almak istiyorum ben. Alkışlar! Bravo! Nereye gidiyor? Sahne neydi tam olarak? Onu bir de sizden duyalım. İnci Reçeli'ni hepimiz izledik. Yani çoğumuz izlemişizdir. İnci Reçeli 2'de Halis Sezai'nin sevdiği kızı, hoşlandığı, sevdiği kızı kaybettikten sonra işte kız İstanbul'u terk ediyor, gidiyor ve Halis Sezai peşinden gidiyor, aylarca arıyor. En sonunda köpeği sayesinde buluyor. Kadın başka bir yerde dövmeci açmış, dövme salonu açmış. Oraya giriyor ve zaten filmin çarpıcı cümlelerinden biridir. Benim bir hikayem var, dövmesini yapar mısınız? Halis Sezai orada sevdiği kadına benim bir hikayem var, benim hikayem sensin. Kendi dövmeni yapar mısın demeye çalışıyor. Bu çok dokunaklıdır bence. Oynar mı arkadaşlar? Bence oynarlar ya. Teşekkür ederim. O zaman bu hikaye için hep beraber 3'ten geriye sayalım. 3, 2, 1. Beyefendi gerçekten dövmeyi buraya yaptıracağınıza emin misiniz? Yani kıllı mıllı bir de. Burayı tıraş etmem lazım önce. Benim bir hikayem var. O senin değil. Senin hikayen değil o. Takırt! Benim bir hikayem var. Kestik. Gencay bozdu. Gencay bozu falan değil. Öncelikle oraya dövme yapacaksan seyirci de görecek orayı. Değil mi yönetmenim? Kesinlikle. Evet yönetmenim. Peki nasıl oynasınlar? Bence dram ama böyle ağır dram. Yani böyle aşırı Ağlasınlar. dram devam etsin. Öyle ağlayın. Böyle dramın diplerine vurun. Hadi arkadaşlar. Sizden çok iyi bir performans bekliyorum. Buyurun. Buraya dövme olur mu? Benim bir hikayem yok. Buraya hikaye olmaz zaten. Takır. Benim hikayem var. Kestik. Çok mu ağladın? Arkadaşlar tamam iyi güzel de yani böyle benim kalbimden bir parça koptu. Ama bu vurucu sahneyi biraz daha finalde çok ağlak oldu bu. Bayağı ağlak oldu. Değil mi yönetmenim? Evet. Evet. Aksiyon istiyorum ama Eray Trakyalı olsun ve aksiyon olsun. Abi Trakyalı olacaksın be ya. Hadi be ya. Ama aksiyon. Aksiyonlu Trakyalı. Bu Evet. O da aksiyonlu. Süperman olsun mu? Hadi Süperman olsun. Süpermensin. O da aksiyonlu Laz olsun. Yeah. Emin olma açısından soruyorum. Şimdi ben kadınım, dövmeciyim, aksiyon yapıyorum, Trakyalı. Trakyalı. Tam olarak öyle. Evet. Ben hadi bakalım. Süpermen'i domalıyorum. Süpermensin. Abi sen süper domalıyorsun, devam et. Sende sıkıntı yok. Aksiyonlu. Sen de Laz. Sen de sıkıntı Sen de aksiyonlu lazsın. Buyurun hadi sen. Hadi bakayım. Buyurun arkadaşlar. Dın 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 dın. Rakı. Tık tık tık. Tebe geldin mi be ya? Dın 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 dın. Tebe hazır mısın? Hazır mısın be? Hazırım benim bir Bız hikayem bız. yok. Bız bız be. Bız be. Hikaye sonu nerede? Karadeniz var da. Fıkralarla Türkiye. Dın dın dı dı dın dın dı dı dın dın dı dı dın dın dı dı Pardon yönetmenim. Kestik. Benim bir hikayem varı. Şiveyi söyler misin? Benim hikayem var burada. İyi ki yapmamışsın. Yok. İyi ki yapmamışsın tamam. Güzel. Hocam çok karma karışık oldu böyle de ya. Bir Karadenizli geldi, bir Süpermen çıktı, bir... Haklısın. Değil mi? Haklıyım.
O zaman tek tip yapalım. Evet. Hint müzikali yapalım. Herkes Hintli olsun. Evet. Hintli. Ama müzikal. Peki duygu durumu da verin. Bir saniye. Hüseyin burada mı? Buradayım. Yapabilir miyiz? Deneyelim istersen. Gel abi. Gel. Alkışlarınızla Can Coşkun Hüseyin! Hüseyin, senden bir Hint müzikali alabilir miyiz? Deneyelim bakalım. Bir dene. Hadi bakalım. Açık mı? Kestim! Hikayesi var. Bu kısmı unuttuk. Evet. Bazı eksiklikler yaşandı sanki. Biz o hissettik yaparken. Evet. Güzel. Burada en iyi oynayan Hüseyin'di. Hüseyin'e çok büyük bir alkış. Ama bir müzikli daha o zaman, bir müzikalli daha oyun oynasınlar. Başka müzikal geliyor mu aklına? Western. Ama neymiş? Western. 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 Cowboy. Evet. Arkadaşlar, kovboysunuz. Ama bir Eray'a bir rol vermek Evet. istiyorum. Ver. Eray Ver. aşırı feminen bir kovboy. Evet. Ama öyle böyle değil. Böyle Ha feminen pardon. Feminen. Ben feminist anladım da. Feminen. Dedim şimdi buna nasıl feministlik yapacağım? Tipe bak. çok feminen bir kovboy. Tamam. Geri kalan normal. Siz normal kovboysunuz, sen feminen kovboysun. Okey. Evet, Yahşi Batı'yı alalım senden Hüseyin. Dövmeci. Neredesin? Çıkıt. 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 Nerene dövme yaptıracaksın tatlı kovboy? Burama. Ah! Bir fena oldum. Ah! Benim bir hikayem var. Kestim.